armsad sõbrad, kaaslased, vaatajad. Märkamatult on aeg läinud ja varsti on üks aasta jälle läbi. Eks teda on märgatud ka seda aastat. Ja seekorda oleks veel kord üks õige Raimond Valgre imelisse muusikamaailma. Ja ka mõned lood veel teistelt autorit. Esimene ilus laul, mida ma mängin, on Peagi saabun tagasi su juurde. Ja mul on endal meeles see, kui ma ükskord sõitsin autoga Valka ja oli, see oli kas suve lõpp, oli imeilus sinine taevas ja Georg Ots laulis autoraadios seda lugu ja siis ma mõtlesin, et paljud inimesed ootasid oma kallimaid tagasi sõja ajal ja peale sõda. Ja see laul olekski sümbol nendele aastatele ja lootusele, et ikkagi me saame kokku ja peagi saabub tagasi su juurde. Ja siis on imeline laul Jalgratturi valss. See on originaalis inglise muusikafilmist Bicycles of Belsailles. Päris raske hääldada. Ja ta sobib väga hästi estraadilauljatele, sest selles laus on nukrust, rõõmu, suurt lootust ja unelmaid. Eestis laulis seda Voldemar Kuslap väga ilusasti. Ja ongi siis lugu, kus on just nagu merelained, on rõõmu, on kurbust, on nukrust. Jalgratturi valss.
No nii. See Sunshine on your smile on originaal laulule, mille on meile kõigile tuttavaks laulnud Ivo Linna ja ansambel Rock Hotel. Vaid sinu naer. Ja mulle õudselt meeldib see lõpp, see nii ilus sõnum on, et rõõm on nii suur, et kaovad aeg ja ruum. Jääb maailm helge, täis päikest on su naer. Eesti keeles siis kõlab see vaid sinu naer. Imeilus lugu, imeilus laul. No nii, vaid sinu naer. Jah. Toob päikse välja taas. Raimond Valgre ei oleks Raimond Valgre, kui ei oleks lugu. Ma loodan, et saan sellest üle. Ja see lugu, see imelus laul on sarnane tegelikult minu jaoks Edvard Mungi maalile Melanhoolia. Seal võib isegi näha, et isegi see jõgi seal Edvard Mungi maalis meenutaks justkui Emajõge. Ja see nukker armuvalus nooruke tundub, et oleks juba kuidagi seotud selle
imepärase lauluga, vähemalt minu jaoks. kuigi no ajastud ei ole muidugi need ja Esa-Punki maal on palju varem valminud. kuid põhjamaine üksindus ja armuvalu on nendes mõlemas meistriteoses arusaadav. Ja see lugu ongi minu jaoks, et see üksindus ja see kõik tuleb üle elada, sest see on niimoodi aeglane valss. Ma loodan, et saan sellest üle. jah. Laul ei suutnud oodata sa mind on mind ka mingil määral kuidagi saatnud, ta on alati mulle hästi sügava mulje jätnud. Võib-olla ma kuskil nooruki poolest kuulasin seda teleteatrist või raadiost, igatahes ma olen alati seda lugu pidanud väga südamelähedaseks ja kalliks. Ja see ongi siis samuti väga ilusa sõnumiga. Siiski ei saa õnn korduda. Nii et eks paljuski me elus loodame, et õnn kordub, aga päevad on erinevad ja ei tea, võib-olla mõned veab, et õnn kordub veel, aga enamusel tundub, et õnn ei kordu. Ei suutnud oodata sa mind.
jah. ja on imelus lugu Punapiinakaid, Kustas kikerpuu. ja see lugu on küll nagu Mifune viimane laul, et kui suur mees tunneb, et ta on elus milleski väga pettunud ja ilma jäänud, siis ta kirjutab sellise loo ja ta laulab sellist lugu, et see on väga ilus lugu laula. kuid ma olen seda vähe mänginud ja ma ei valda seda nii, nagu ma tahaksin, et siis natuke on mul tehnilised puudujäägid. Punapiinakaid, 1975, Kustas kikerpuu. Punapiinakaid. ja lõpetame täna Sinilinde. suvel oli selline tunne, et see lugu kummitas mind ja siis ma võtsin kuue ja mõtlesin, et ma lähen linna. Oli ilus laupäeva õhtu aga midagi juhtus, et ma ei läinud, et mulle tundus, et ikka ei ole nagu see õige päev, aga mine sa tea, võib-olla tegelikult oli kõige õigem päev. nii et Sinilind on unelemais maas sinuga lendan, muust sinilind koos sel ööl. Aasta 1940.
jah, nii. ja saigi läbi meie tänane õhtu. ja siis, kui me kohtume uuesti, armsad sõbrad ja vaatajad, siis ma mängin klassikat. tahan pöörduda ühe korra veel tagasi klassika juurde. ja nii. Bye, nägemiseni.